हौजी फावगी मरुइबा पाउसें माधवपुर मणिपुर की चीफ मिनिस्टर नांगखिब वांगांग मसागी फम तादना बालमदा मसिगी पुवारी लान पुना होटनबनी हाइना हानगी डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर गायखांगमना फोंदोक्रे अमदी निमित हुमनी जथगदबा इंडो बांग्ला मणिपुरी कल्चरल फेस्टिवल बांग्लादेश दा होक्रे खुरुमजरे ISTV पाउमियंग ताबिरिबा सिंगु तराम नोक्चरे हौजी मपुंगेबा पाउ गुजरात की माधवपुर पांथोपा थौरम अमदा मणिपुर की चीफ मिनिस्टर एन बीरेन गांगखिब वांगांग मसागी फम तादनबा लमदम असिगी पुवारी लान पुनब होनबनी हाइना हानगी डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर गायखांगमना फोंदोक्रे कांग्रेस भवन पांथोखिबा पाउगी मिफम अमदा वाफम असि फोंदोखिबने पाउगी मिफम अदुदा हानगी चीफ मिनिस्टर अक्रम इबोबी MPCC की प्रेसिडेंट टीएन हाउके कांग्रेस MLA सिंह सरुक याखे गायखांगमना मखाताना हाइखिबा ngasi asi good friday oibana miyamna thabak chinnarabsu issue asida miyamna lanna ukhrabadi phajadre haiduna press meet asi pangthokpani gujarat ta chief minister na ngangkhiba wafam adu chamchamba mi amana nganglamba oirabadi karisu khanaramloi adubu leibaki mapi mapa amadi chief minister oina ngangkhibana aikhogi puwari lanna chatkhiba yai mipung khudingmak historian mak natrabasu khangba yaba kharadi adumak loina khangnaribani चीफ मिनिस्टर नांगखिब वाफम अदुना लाना पुखिनबा मचाक अमा ओइगने मियोइबा हाइबसी सोइदब ngमदब नते मरम अदुना वाफम अदुदा मसाना सोइरे खंजरबदी मसाना खंगफम थोई नत्रदुना मपुना यानबनी हाइदुना पंगांगदा ngangbगी हाइनबी थमदब फै हाइखे गुजरात ngankhibado it is nothing but total lies umlan lan pot ama leba asibu yamna nakanga na thaina pukhigada baya pot amani hadana yamna tamthiba mongda koi yaningda bu chari hajani mapu na chanba manai onina bu hodna bat matagum ethics amadi atei leriba fact mayam itihas ki achumba oron mayam asibu na thaina thamakanda siron ge yawba masama tomda kana jagadara na khanjaba फमसी ताखीगदरा किजबगी ngang ba mami tai ngang ba dong su tawi masi bharat manipur asi bharat ki part amani manipuri khoi panung se bharat barsini haibado khoi thingjaba natte ko aduga akhoi puna makasi 1949 degi dei khoi bharat barsi oire haba yai haba adu akhoi india mainland ngai khoi punna leiminari haibado akhoi मधुद पोंजबनेब तबदेब अखोन यानिंगदब पोइंदी अखोई इतिहास से मै हौरोंदगी हाइजब तारे अखोई हाइरिबा कनसे हिंदू की माइथोलॉजी द हाइरबदी अखोई मतम ग कप ngamजदेब करम चहीदगी हौखिबनो लॉर्ड कृष्ण की वरी असे अखोइना चही एग्जैक्ट हाइब ngamदेब लिसिंग कयानो लिसिंग तारा कुल्ला नि फुर खंगदेब अदु अखोइना निंगसिंग खंगदब मखैगी ममांगदा थोखिबा माइथोलॉजी अमने हब मधुर सिंह छिल्लकांदा अखोई मणिपुर से यावरमी हाइबा हिस्टोरी से डिस्टॉर्ट तोखिबसे मसिमदी लाइबक साथी न थीबनी हाय यामना अखोई गिदमक्ता यामना लाइबक थीबनी हाइजबताई MPCC की प्रेसिडेंट टीएन हाउकिबना हिंदू तबा योखटनबा होनबदा ओवरनाइट हिस्टोरियन ओलगा कृष्णना रुकमनी लुहोंगलगा लवी हाइबदुगी मतंगदु सेमदोक सादोकपनी हाइखे हानगी चीफ मिनिस्टर अक्रमी बोबिना ngaihaki miyamgi khubak phangnaba honabada pangang ngangba afaba oiroi leibaki luchingba ama oirabadina wa ama ngangdringai da munna khantharaga ngangadabani haike इतिहास की मरमददी अखोई याम कन्ना कमेंट पिरिंगदबनी करिनो हाइबबो करिगुंबा सोइबो खोपा अखोइदि पब्लिक ता हेक हाइदु उरगा सोइगिब तारदी मीना करि हाइनगिनी और नत्रगना कनागुंबा खरा संबोधि हराउनबनी हाइना हाइदु उरगा मदुगी करि करि अमुक लाकनी हाइबसे मदी consequences mayam sina akhoi di haibasi panghai haibasi akhoi ngahaktangi clapping taunana ba haibasi masi ai pamjadabani aduna matam matamgi matungina even Nagaland si bhauba Assam gi district amagumba haigadra block amagumba werambani Pandit Nehru gi matamda mayam ne khangbire खरे हन सोथबा हाइस्रा हाइसिरा
state ama woina create tawraga status pyramid se adumaina mathang mathang Manipur sisu 1949 da India da mar saukra matung da akoi administrative convenience ki Tripura, Manipur, Meghalaya, including Mizoram, state ki status ta pirakpani aduna masimana akoi Manipur si sai si phau hai batare Manipur se Krishna leiringai hautak tagi India gi ama oirabani haibase masidi aidi langani na khalli Numit humni Sathagadaba Indo-Bangladesh Manipuri Cultural Festival ngarangdagi Manipuri Cultural Complex Tatai Gaon Adampur Bazar da hokre. Hawdopagi tharamda Bangladesh ki Finance Minister M.A. Manan, Ministry of Railway ki Additional Secretary Sachikumar, Manipuri Cultural Complex ki Convener Langol Jamjanta Kumar Susarukya ke. Patriotic Writers Forum Manipur ki Makhada Thang Ta, Folk Dance, Classical, Folk Song, Pung, Wari Liba, Amasung, Nokfadegi Artist Sing Susarukya re. Forum gi Patron Member Dr. Manautona Festival asina India Bangladesh lebak anigi marakta nungsinaba amadi apunbagi saktam sagatpada mateng oiragani India bu malemda saktak liba Manipuri culture amasung sport nani adubu Manipur gi cultural activists amadi sanaroi singi maraibak yamna thiri Bangladesh ta ahan bo oina pangthokpa cultural festival asida India gi mohus sinduna saruk yaba asi Bangladesh ki miyamda ekoi culture bu masak taklibani haike Additional Secretary Sachikumar na Bangladesh ta mitai singna masing lik na lizarabasu ipa ipu singi tung in na lakpa masa masu oibana ngasi fawada nonjana khak laktre ngasi dagi hawdokliba festival asina India Bangladesh ani gi marakta hena nakshinaragani festival asi Patriotic Writers Forum gi mateng gauram drabadi mai pakram loi haike Chief guest oikiba Bangladesh ki Finance Minister M.A. Manan na Manipuri Cultural Complex asi hena sakonabagi damak Bangladesh government ta puthok-tuna honaragani festival asi malemgi thakta pangthokpa horabani na leptana pangthokpa ngamnaba honabiu government ki maikidagi su pangba yaba mateng panglagani haike Consumer Affairs Food and Public Distribution gi makhada piba polam sing langthabal kunjagi miyamda Consumer Affairs Minister Karam Shyam na yenthokre Moirang Subedar Community Hall da pangthokiba thoram aduda club ki President M. Rajen Mitai susarugya ke Minister Karam Shyamna PDS ki polam sing mapung phana pithakhraga miyamda phangandabagi ihau lagliba karigino miyamgi wakat taroidaba khudong chaba khakta lawgadaba thawong chumthokane masida matam changba yai adubu sumthoktana khaktokloi miyamgi mihut oina thoraklibagi pandamdi khunai asida leiramba hanagi amotpa sing hongdoktuna anoba political system ama semdoknaba thorakpani haike aina honna zarpa kanda adi migi maramda di hairu bayada banina kari system da change workake hairu bi wakalondu adi ai miyam da thamjagi tawgena khanba thaba khudima yamna laina tawungami tawda bu pungning gi phire lawba adi praja ki cooperation da karnaiba adu khaktane anu Manipur gi ran gi political system da change amakak purna bohona bakana environment political environment samaj ki lai ba system mayam sina ating apan ba pida bagi natti adugo challenge change amak purna ba hona bakana challenge ai ba pochak chi adumak mang da ta duna lai adu ngasi maksu system singche awun ba purna ba hona bakana adumak challenge do adi tawur ga satli awun ba hebesti khudak to por pomandi tapna adi awun ba por patuni maruina public ki participate to hun laiba paisa khuding ma yamna transparent oina adi uhan ba aduna masai ki naharul singi confidence thasaba se koida sound lai udiksu adi koi Manipur sarkar na 2 crore pi 2 crore ki pisa sing si hol lang da ba kendra se imung manungum khallaga adi akoi ki naharul singa paisa se sinaraga miyamgi saput thorak se karai phaw tawbung ngam ye do adi utpase asi ai ki pandam ne
राष्ट्रीय प्रशिक्षण अभियान की मखादा बीजेपी स्कूल मंडल न सिंधुना बूथ लेवल वर्कर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम अमा वांखई कैथेल असांगबी लेरक मचा कम्युनिटी हॉल द पांगथोखरे थरमदुदा बीजेपी महिला की नेशनल वाइस प्रेसिडेंट सरदा बीजेपी की मीडिया कोऑर्डिनेटर एल बसंता इम्फाल सेंट्रल डिवीजन की प्रेसिडेंट उमाकांता ये स्कूल मंडल की प्रेसिडेंट केएस विश्वामित्रा अमसुंग हाना की प्रेसिडेंट शांति कुमार सुसरुक याके केएस विश्वामित्रना बूथ लेवल द लेरिबा वर्कर सिंगबु हौजे पाइखलिबा थबक सिंग मपुंग फाना खंगनबा पांदमदा ट्रेनिंग असि पांगथोकपनि हाइके कोनों लाखदबा मिरोल अमदा ngasi leiriba BJP के फजबा वाखलोन मियाम यानरइबा सुम वाखलोन से मियाम दमु मिरोन द संदो होनबगी दमक्ता ग्रास रूट लेवल दा अखोय स्कूल मंडल सिदा ngasi पांगथोक चरिबसी बुट कुंथ्रा निपान ले बुट कुंथ्रा निपान सिदगी डेलीगेट मंगा अखोय मोर्चा मरी की डेलीगेट अहुम वार्ड मेंबर निपान कॉर्पोरेटर मरी मसे कंपलसरी होने यावरगा अदुमाइन तौदना लांगजबनी थासिगे कुंतरुक्तगी हौदुना था मापंदगी सही तरामंगा फावगी मनुंगदा लैबा आंगांगसिंगदा मीजल्स रूबेला वैक्सीन कापथोकपगी थबक निमित मरीनी असिदा डोज लाख अनी की मथक्ता कापथोकप ngamkhre हाइना हेल्थ की डायरेक्टर ओइरिबा डॉक्टर के राजोना ISTV न्यूज का अखनना उनबा अमदा फोंगदोखरे लमफेलदा लैबा ऑफिसता उनबा अमदा महागना मखाताना फोंगदोखिबदा डिस्ट्रिक्ट खुदिंगमक्ता मीजल्स रूबेला कापगी थबक माइ पाकना चथरी मीजल्स काप असिना आंगांगसिंगदगी लाइकुप थोकपा मसा सागतपा अमदी लोक थुंगबना चिंगबा असि मतम चुपगी ओइना कोखनबा ngamgadawribani अमरोमदा रूबेला वैक्सीन असिना आंगांग पोरकपा मतमदा मिमानद्रबा ओइबा हार्ट की अनाबा ना पंगबा मिट उदबा अमदी सिनबाल कायबना चिंगबगी थवोंगसिंग असि कोखनबा ngamgadawribani हाइके मरमदुना मणिपुरदा खुंदामिनरिबा तोंगान बा धर्म लाइनिंग चटपा कांगलुप खुदिंगमकना चथरीबा मीजल्स रूबेला की वैक्सीनेशन कैंपेन असिदा मपुंग फाना सरुक याबियु वैक्सीनेशन असिना हौजिक फावगी ओइना करिगुंबा मखल अमतगी साइड इफेक्ट ना चिंगबा थोकपगी थौदोक लेट्री चथरीबा वैक्सीनेशन असिगी मतंगदा मियामना लानना पाउ संदोकपिगनु हाइके मीजल्स रूबेला वैक्सीन अच्छी कोई मार्च की तांग कुंतरुक्तगी कोई याम फजना संगसन जरई होजी सिनमा थुंगना यकोई फजना याम इफेक्टिव होने सक्सेसफुल होने संगसन जरे होजी फावबसी दैदा यकोई करीमता मसीगी साइड इफेक्ट लेबा AFI थोपो खोपो करीमता थेंगनद्री मरमदुना लेरिबा सेक्शन खुदिमक प्रजा सेक्शन खुदिमक हाइबदी रिलीजियस की सेक्शन खुदिमक हाइबदी कोई मैतै मुस्लिम क्रिस्तान अदि अते अतोपा जाति सिंह पुनमक नसे यकोई फजना 100% इन्वॉल्व तोबियु मसीगी कापगा यकोई द तुंगदा थोकदबा फतबा अमत लेते मसीना फगदबा ngakतनी मसीना मिजल सारिबा मिजल्स रूबेला हारिबा पोलिसदे यारिबा मिजल असिना लाइकुप थोकपा हाइबनी मसीगी लाइकुप थोकपसी वन्स मसी थोखरगदी यकोई लोक थुंगबा खोरपा तौरिबा अदगी निमोनिया तौरिबा अदगी यकोई लाइकुन तौरिबा मित्ता अनाब तौरिबा पुनमकसे यकोई फगदरिमनी अदगा रूबेला हारिबा अनाबसिना करीमन नाखरगदी यकोई 9 months to 15 years से कापतो पिगदमनी करीमन रूबेला हाइसना नाखरगदी मामा ओइबिदा नाखरगदी मसिना अंगांगसी कंप्लीट फुल टाइम फंगम यौबंगमते एबॉर्शन चगली अद अंगांगसी पुनग सिगली अदुगा करीम अंगांग पोलबो मतमदसु अंगांगसी स्वाइनाइगली हाइबि हार्ट के अनाबा लेबि याय मना पंगबा याय ममी तांगबा याय अदगी यकोई चिंबान काबि याय अमरमदुना यकोई मिजल्स रूबेला वैक्सीनेशन से फजना तोबिरगदी मसिगी खोई तुंगी यम्बिरेन ओइगदरिबा अंगांगसिंग से तिंजंग काइजंगदना अफबा अंगा अमा पुथोकपदा खोई मतेंग पांबियु आइना ISTV की थोंगदा आइना प्रजा सेक्शन खुदिमक्ता आइना हन्ना हाइजरी हौखिबा अहिंगदा सिटखिबा नोंलै नुंसितना मणिपुरगी तंपाकी मफम खरदा अमांगता खरा थोकनख्रे ICAR लमफेलदगी फंगबा रिपोर्ट की मतुंगिना ngarang ahing nongyai khare helakpada tampaki mafam singda nonglei nungset pungda kilometer 8 lom yangna sitpaga loinana nong chuke masina yum kai humdok khara yauke nilakuthi da ngasi hawdokna ba sem saba loiraba national handloom expo gi stall amasung thoram pangthokpham sanglen gi saruk ayamba humdokre hari Manipur asi India ki saruk ama oirakte khangna Manipur ki chief minister na Gujarat ki Madhapur da pangthokpa cultural thoram amada thamkiba wafam adu yamna laibak thibani haina herikona phongdurakle asigumba puwaribu lana ugadaba wafam ama chief minister na phongdogliba si miyam da sengdokfam thoi state amagi CM gi wafam haibasi state adugi statement amani aduna wafam asi taraina lobu yaroi lengaloi singna lamdam asigi puwari nat chanabi amadi lining raishol gi maramda panghai hayaningde पुवारी की मरमदा नैनरिबा सिंह अखंग आहि सिंगना
yanaba wafam amadi mayek sengna khudam changdam oiba wafam tamak phongdok piu hairi amarom da Manipur gi chief minister na phongdok kiba wafam adu lamdam asigi puwari khangdaba masagi furupu yonthokpa ngamba miyoi ni haina pangal students organization Manipur na lawi wafam asigi matang da laibak miyam da sengdokadabani hairi hauzi aten babre am tolokjari Kaido ino kanano kaino kaido biyo masi pumna noi lebide gari han maga tong ngam drone khura laga tone khaliba namai doi kaidro senbun putoga leibidi ngamdra senbun putokna leiba ngamdrasu imphal finance salon ai ju han ba lengam tadna imphal finance tege loan oine lori imphal finance na longbu manung de gari loan lobu yabu tong chabu pijari adom na pam makali gari kurima lobu be yagani. Montessori is an education for independence, preparing not just for school but life. Likla presents JJ Montessori with trained and experienced teachers and a world-class infrastructure in Imphal city. JJ Montessori provides daycare, pre-nursery, nursery and kindergarten programs. Combined tutorial for CBSE, the largest CBSE tutorial center in Manipur. Admission open. Second batch, Class 12 CBSE 6 months foundation course. Class 9 and 10 CBSE 6 months foundation course. From 5th April, Class 11 CBSE 3 months vacation course for the Novidya, Sainik and outsider. From 5th April. For details, please contact Combined Tutorial Office, Sagolbal Moirang Lerak Machil, Bus Parking Imphal. Quick zone gidi Tatatis College di. Mambal suma pun kuding jamane yo sumang roy pista salabrina. Ado suma takta superlink footing ge offer me amon piri sidi. Gas electric rang no sin bagum na yo tisin bayar. Dudi sanagi mohut yang na sin bayar andre. Hakchangi labor solat padagi producing aktaba. Hakchang choktarba tumba chaba yaraktaba khong hama nungayaktaba singidaba. Amatta nayaba upaidi jolip syrup. Amasu Jolip capsule with chutney snabby. Breaking matung na mayam utaram nokchere makataba pauda Good Friday thoram Manipur da supang thokre church singda lining laishol pang thupaga loinana Jesus Christ ki matik mayai saithaba isai saknake MBC Center Church ki Pastor L Simona numidasina lakpada Maliam da laiminari ba mipung khuding thawai panba jibada makal amatagi hingsa chathaba leptuna nungsi sana ba purakpa oirashanu Manipur da laiminari ba kanglup masel khetna bagi wakalol thadoktuna sakot lambida chatminarasi hari Manipur ramdam da sana laibak da khunai taminari ba jat bizat khaidana maitai pangal kuki naga khoi chilna khoi khebik se Jingmi Tami Naitana, Jad Bizar Kaidana, Amanamagi Pop, Kokpi, Nakpi Nadana, Quenusi, Chana Chinana Pan Minasi, Adoga Kut Samnana, Amanamagi, Soivunaki, Ayora Kokpi Nadana, Nusi, Chana Chinarabdi, Christian Huibu Sibire, Habagi, Asoba proof to Pangzagani. India ki education system fail oire Staff Selection Commission SSC na pangthokpa exam sing CVI na tigat kadabani haina NSUI Manipur State Unit ki President na marilay ba singi pungning singsin kre Congress lawan da pangthokpa pawgi mifam amada President P Bangkim Chandra Mitai na sahi kuding class 10 amasung 12 ki parikha da question leak oibagi thodok thokpa asina education system fail oire takle hiramasigi matang da HRD Ministry na sengdokpham thoklabasu ngasi fawba sengdoktana leiri handakta su class 10 amasung 12 ki maru oiba parikha gi question leak oike Staff Selection Commission na su thabak phangdaba naha sing thabak pinaba pangthokpa parikha sing parikha pangthok tringai gi mangoina na question leak oibagi thodok kaya thokiba leikre Narendra Modi na Mikhal Mamangda chahi amada naha crore ani thabak pigani haikiba wasak ngak pangamdre haike These leakages of question paper asigumba scams mayam se akoi vyapam scam lairambadagi huzik SSC gi scam yam chawna thoe adui matakta amok problem se solve to jingai da 10 and 12 gi question leak question le asigumba se akoi yam it's a very alarming situation on the students community Manipur Police da SI oina Moirang Police Station da thabak tawramba Rolel Sangna duty tawringai da manung matam sadana lekhidabada Bisnupur District Police na ngarang numidang awaba phungdo pagaloina na ikai khumnabut kre SP Jugesandra Hobizam na luchingduna Rolel Sangi mafam da laisu katuna ikai khumnabut ke tawramadu da additional SP S David SDPO Moirang O Shukumar
DSP Krishnatombi, OC Moirang, RK Anil Kumar Su Sarugyake. Catholic School ki Principal Oiriba Father Shoni Thomas Pu Matam Sadana School Asdagi transfer Tokiba Thongbu Yaning Deba Fongdok Tunangasi Catholic School Local Guardian Association Sinduna Wakat Wifam Amasatakre School Asigi get Mamang the Satagiba Wakat Wifam Aduda Bishop House na Matam Sadana transfer Tobugi order Asi Mairoi Singi Yenglaga Kudak Tahandoka Dabani Father Shoni transfer Tobu Yaning Day School Asigi Apabataba Kaya Paikaliba Father Shoni Miyamna Darkar Oi Haiba Plekana Chingba Sizinaki Association ki member Naurem Jimikna Wakat Wifam Aduga Mari Lainana Fungdokibada School Asida academic atmosphere Amaga Loinana Ingna Chikna Mairoi Singna Larik Tamba Hauroklaba Amadi First terminal exam Nakshilak Laba Matamasida Principal Father Shoni bu transfer to Wahibasi Yaning Day Father Shoni na School Asibu Higher Secondary ki Thakta Onkanaba Choba Thodang Lauduna Thabak Kaya Paikat Lingai ki Cherak Asida Maku transfer to Wahibasi Pende Magna Tauzarama Thabak Sing Mapung Phana Loidringai da Bishop House na School Asida ki transfer to Biganu Haike Ski Father Shoni Thomas Matam Chadana transfer to Bigi Odar Mathoslakpa Machine Marumoriga Mahim Sing Tami Wangang Singsda Kitang Akaibo Irapa, Adadia Mukso Amoram da School Sigi academic atmosphere stability si Pazana Abakanda Sumana transfer to Bugi Lak was the Mahiru Singzida Amukan Maki study the Akaibulakpa Loina Hoji Catholic School Gay secondary upgrade Toropagi development si Ampadana Tori Hoji Masigi upgrade Toropos days the Lady of Fathers Sony Sigi Magi development si Sukmati when young woman da Yam Singtaning Airport Amlakwa Magi development si Lodi Poverty Fathers Sunisi School Asidagi transfer je akhina tahun biganu tawbigiganu aduga magi development si Lodi Poverty School sida ma principal gi phamde dam puhan bigo haiba akhina media gi khuthang da Bishop House da appeal je akhoi tawja bani haitare si phamjari ba mayam sing Pongna Pham publication na puthok pa Chandra Kala Foundation gi khomjin da wari macha thamoi gi makhol ama ngase North East da leiba classic hotel da phongkre Thoramadu Writers Forum gi Hanagi President Aribam Kumar Sharma Professor Jodasandra Sana Samsu Sarugyake GB Women's College ki Associate Professor K Hemchandrana Lairik Asibu Masak Take CM gi Lairik Yengminasi program gi Makada Tha Taruk Chathagadaba free remedial coaching ama Kyamgai High Madrasa da Hudokre Thoramadu Kairau Maktingi Jila Parisat member Dilela Begum Kyamgai High Madrasa gi Headmaster Abdul Hay Kyamgai Muslim Arabti Gram Panchayat ki Pradhan Safaudin Kairau Makting ki Pradhan Muktayar Movet ki Assistant Project Officer MD Alam Susarugyake Coaching asi Manipur Minorities and OVC Economic Development Society na sinbane class 11 dagi 12 6 dagi 10 phawagi section ani khaidoktuna coaching center kulumdoida takpi tambigani hairi Hanagi minority khaki makamda hanglo coaching khenai yauna handaki sini ekoi state plan ki paisana pibani coaching asi sarkar na kairoba hangindragadi coaching se makha chatha kosi coaching model si hanagi do khenai handaki sini government school khata ka hangada aduga minority area da minority ki OBC ki area da OBC ki SC ki labor community level area da SC ki asmaina minority OBC asu SC haidana toman khaiduga asu coaching se da chatha ba hogana ba Manipuri state MD da chinga sarkar asina sinu Sadar East Range Sigmerongda Mini Garden Amasanga Kre, Thoramadu Range Officer Elangbam Home, Amadi, Ate Officer Sing Susarugyake. Home na Range Asida Lady Ba Staff Singna Sale Amadi Areba Pangal Putoktuna, Mafamasi Semgapani, Lambda Masida Ising Amadi, Hai Mahigi Bottle Sing, Turel, Lambi Amadi, Drenda Pundoktuna Mangaliba Asina, Mahusai Kalda Akaiba Pidiba Asidage, Karamakai Hanta Hanaba Pandamda Bottle Sizinaraga, like Ola Semgapani Haike. Si akoina Facebook da thengnarubadagi masigi idea si laktana Manipur da akoigi bottle se aya masi hunduaga sinabam khangdan leibase yam laina masida akoina bottle singsida lengoi hapaga lengoi si phajana hapsala matungda masi phajana wall gumba khaba yum saba loini yai habado madu mayam da masigi khaning badi masi akoina range office da leidiba yi samak amasung staff mayam ji pusa khainaraga are riba sinam putok jabani
adana masida akoina mini garden na makoi semjare koi office manungda loina na akoina masai sida mushroom cultivation na ama so koi sula kanda ama semi masidu kai sunate koi gi da national koi gi da koi gi medicinal plan gi scheme am yawi madu da koi self help group da pi madu da ta koi na sida yam line ma tu sem ya ha du koi sida tak jare loina na koi gi yam na pesai chang da na koi gi garden ama semba adi huji akoina honorable cm na initiative lawiraga koi gi turen kongan sengba dredging em tawrise masisu ning haidana ba huji sakana di pisale ti hai madu soguna bamboo spur haidana wana yam line hongna tawba yaba ski masa sing tawon ningjenge tawon ninge aduna asugumba sing se pesai chang dana tawba yai haibase khangan ningmudagi akoina ngasi program je pangthok jabane All Manipur Handicapped Persons Welfare Association na United Youth Club Thongam amasung Thongam Maira Paibi ga khusam naduna disabled oiraba singi matik mayai pi na bagi matangda awareness program ama Thongam Community Hall Kaksing da pangthukre thoram aduda MLA K Ranjit National Awardee Khetri Patramana Chingbana sarukya ke Desam Kaksing District Council Reform Tokre Laishram Hamzit Mitaibu President Malem Nganba Takhelambambu Secretary General oina khankre Hangang Kendragi Tam Anirak Mihut Oiramba W Thoibana Lekidabada Lok Jana Sakti Party Manipur State Unit na awaba phongdukre Luching Basina Lekidaba say Manipur gi Ras Ntigilam da Chawna Mangzabatanatana Mensinba ngamdana lehoragani Lekidrabagi imung manungna nanghoriba awabadasu State Unit ki Maikaidagi Sarukyari Hari Thobal Police Commando na gari huran bamyu amalilong turel ahanbi ubak thongdagi fare Police Department ki PRO gi cherol amana fagal bamyu asigi maming MD Aslam Khan sai kuntaruk apokpa Rahimuddin mangondagi Honda Activa 3G grey color ma fangle Thobal Police Station na case sama lokatuna thigat pa hokre Kangabo ki Basu Ground da Sathariba Kuntra Taret Suba National Junior Kho Championship ta ngasi ayuk sana ki ba semi final match singda nupamasagi oina Kolhapur amasung Maharashtra mai paktuna final changkre nupi masagi da Maharashtra amasung Karnataka final da thengnaragani ngasigi semi final match ta Manipur gi DGP LM Khaute IGP Clay Khongsai DIG ke Radhasham SP Thobal S Gautam amasung BJP gi Hanagi Vice President TS Dadumani su yengke loinana souvenir amasu putoke Bamo Laikai Mange Makongdagi Seram Paka Kauba Sai Humdra Mangarom Suraba Ahalama Tha Sigi Kunipan gi Ayuk Angan Bada Yumdagi Thoki Badagi Hanjilatre Mag Foot Manga Insi Manga Wangi Kuchu Ngawi Mamai Koidanai Masa Noi Mangna Thoki Bamatamda Blue Black Machugi Jacket Amalitke Amuba Masugi Kongrau Ama Setke Angoba Masugi Kongup Ama Tongke Mag Pukana Gumbana Thengnarabadi Mobile number 7628947287 Natraga Manak Nakpa Police Station da Pau PBU Hairi Hauzik Maroiba Pau Amuk Madapur Manipur gi Chief Minister Nangang Kibo Wangang Masagi Pamtada na Balam da Masig Puwari Lana Puna Bahona Bani Haina Hanagi Deputy Chief Minister Gai Khangam na Phongdu Kre Amadi Numit Humni Sathagadaba Indo Bangla Manipuri Cultural Festival Bangladesh da Hokre Hauzi Pawgi wana ISTV na pizza paw matang solution jare miyang tabiri ba sungba muka hanna kurum jare